Bismillahir Rahmanir Rahim. Today, on 14 March 2026, in this bliss month of Ramadan, many people gather together in a large mosque in the camp to pray for their fathers, brothers and sisters who are detained in Depok Immigration Detention Center in Malaysia. They pray and deeply gratitude to the honorable government of Malaysia and its kind-hearted people for the past kindness and hosting persecuted Rohingya refugees for many years. At the same time, in this merciful and blessed month of Ramadan, they seek the mercy, compassion, and kindness of respected government, UNHCR, human rights organization, and supportive people of Malaysia to consider releasing over 4,000 Rohingya refugees trapped in Depok Immigration Detention Center across Malaysia. Allah, here bondi ói giyói Allah, hín Allah bóli añára tottí maf sair Allah. Malaysiar sorkarore hedayot di añárar fuaingge rahi formai di Allah. Ya Allah, Malaysiar sorkarore hedayot di Allah. Ya Allah, Malaysiar zonogonore hedayot di Allah. Ya Allah, Malaysiar ze zun niki Hóda, Hóda saisójjo ókkol asé, tarare hedayot di Allah. Ya Allah, añárar fuaingge Allah, añára no dekí de aijja 8 bosór ói giyói Allah, añára de ar sóijjo gorí no farir Allah. Ya Allah, añárar fuainggenore hedayot di rahi gorí disín Allah. Ya Allah, eddin mobailot hotá hoiyé de hoi no farir Allah. Aijja Romzan mac zargói Allah, Id zargói, Forot zargói, Kurban zargói. Añárar fuain dótti añárar maa bafor monot no uçé ni Allah. Ya Allah, Malaysiar government or dilor mazé tui hedayot nosib forma Allah. Ya Allah, Malaysiar de, Allah, Malaysiar sorkarore raham formai di Allah. Ya Hudabanda Kuddus, ya Allah, añára, ó Huda, toror beca beci aca gorí Allah. Ya Allah, añárar fuaingge muúmikká asé Allah. Malaysiar sorkarore hedayot diyóre tui hálasi gorí bóle añára beca beci toror aca gorí Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añára hodún beca beci mozlum ókkol, dec nái de manúic, zenosaid hái de manúic. Toi añára de asé ze zikká fari ikká de asé, ze decor mazé añára zaiyóre sára loi foré, hé decor mazé sára loibolla buli hoiyóre, endilla Bangladecor mazé kessú manúic aái sára loi, endilla oinno oinno decor mazé kessú manúic zaiyóre de asé, ziyót endilla de asé suzuk fa, ziyót mazé asé endilla musolmanor dec ókkol asé, sára loibolla buli hoiyóre tará giyé. Añára Romzan mac de híyanolla buli borkotor mac, rahámotor mac, guná maf goré de mac. Tóile héndilla ekkán macor mazé añára edún manúic dol óiyaré, héndilla de asé zendilla niki Romzan macor Allah hás gorí rahámotor mac buli hoiyé. Héndilla Malaysiar sorkar zin asé, pablik zin asé, híinore, híine yó añáráre de asé, zedún añárar mozlum ókkol Malaysiar mazé asé, hítarare héndilla rahám goríbo buli, ekka doya goríbo buli, muhábbot goríbo buli, aijja beca beci manúic ókkol 7 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, 10 bosór de ói giyói de Malaysiar ziyólor mazé manúic ókkol asé. Toi hítarare Allaye de asé zendilla niki e Romzanor akéri 10 taríkor mazé zendilla ziyólhánar hodi ókkol, de asé jahannami ókkol hálas goríbo hoiyé, héndilla añáráre yó mozlum de hísafe Malaysiar sorkare ar de pablike saiyóre añáráre yó héndilla mozlum ókkol zin ziyólor mazé asé, hálas goríbo buli añára ekkán dua dorhás gorír Malaysiar sorkar ar de pablikore. Toi hás gorí añárar zedún fuain sáin ókkol, maa boin ókkol Malaysiar mazé sára loibolla buli giyé, hétara de asé, yar de asé, 2019 mazé giyé de manúic, ehón 2026 ói giyé goi, gura gura masum bacca ókkol, 10 bosór ze, 11 bosór ze masum bacca ókkol asé. Aijja hítara dóra foijjé de 2019 mazé óile, aijja 2026 óile hítarattú 6 bosór, already 6 bosór, 7 bosór ói giyé goi. Toi tarar zindigi hoçé, tarar elóm hoçé, tarattú ekkán zindigi asé, tarattú ekkán elóm asé. Añára fura duniyar, añára zedún lidar ókkol fura duniyar mazé asé, añára beggúnore ekkán rikuwes gorí de, añárar e de asé mozlumor ziyán niki ekkán de asé musibot asé, musibot gán tuli dóriba buli. Añára fottí uggwá musolman lidar zin asé, inore yó añára de asé onorá hotágan tuli dóriba buli añára onoráre onuród gorí. Dec táite buli onorá decor mazé sára loibolla no zaito. Toi hétolla de asé añárar beci maa boinor gura gara fuain sáin aijja ziyólor mazé 7 bosór, 10 bosór, 10 bosór mula ziyólor mazé asé, beca beci ocuk bicuk óiyaré, beca beci TB biyaram óiye, jondis biyaram óiye, manúic ókkol de asé lula ói zargói, añdá ói zargói, añtur ói zargói, beca beci manúic Malaysiar ziyólor mazé mori zargói. Héndilla de asé ehón mane tará dec no dekér, duniya no dekér, duniyar hába no dekér, tará duniyar bel foijjonto on no dekér. Hé zobanar mazé tará beca beci manúic tension e fáñci háiyaré mori zargói. Onorá Malaysiar sorkarore añára beca beci añára onuród gorí, dorhás gorí di, rikuwes gorí di, añárar fuain sáin gún tuáñrar decor mazé sára loibolla giyé, onorá ki gorí rahám korom háiyaré, hétarare ki ziyólottú hálas gorí diba buli añára aca gorí. Onorá musolman hísafe astára diyó de hétolla híyanore cúkuriya, añára onor hañsé, onorálla Allar hañsé dua gorí. Añárattú ki añára besára manúic de añára honikka sára nái. Tamam duniyar zetará báfa sinda asó, báfa asó, híine añáráre matá sáya boni, sára di, añárar báfa sinda ekkán gorí onorá goró, fuain hodún, 10 bosór óiye, 7 bosór óiye, ítarar muúmot zindigi hondilla óibo de, ítarar hálot hondilla óibo de, no lekáfora gorí no farer, no hono ekkán zasé uijjene solafira gorí no farer, no bair ói no fare, no ma baf loi, Idor din monti aiyér de dinot. Honíkka hotá hotí hoói no fare, taráttu ocúk bicúk ór, ítarar hálot ki ór? Ín Allah bade kiyé no zane. Ínor hálotor sombonde añárar ekkán gorí rahám gorí do, hálas gorí do, fuain ín, besára fuain, mozolum ókkol ín, añárattú sahara nái, ma óile onora, baf óile onora, añáráre rahám goró onora, Allar hañsé, añára onora musolman hísabe onora, Allah nize Kuranot hoiyé, musolman hodin beggún bái bái, forók nái. Hétolla onoralla añára hámica hár ottór mazé hodome hodome dua goríyum onoralla añára. Añárar hítarare rahái gorí do, onottú añára maf sai de Allar hañsé. Onora fablikore añára zase uijjene maf sai, fuainginore Allar waste rahái gorí de bolo. Aijja bortoman 10 bosór, 15 bosór ói zar fuain asé, ze ólor mare feeling gorédde. Ei fuain ine aijjó foijjonto baf mar loi, ama, onora ken asó, añí bála así, illa hoiré hoi faijjé de nái. Toi beci arekkán beci azu tamanna goijjílam, Malaysiar government ar UN duwá miyaiyóre ekkán card dibo hoiyóre, hoiyóre de nan fúnilam. Fúnar fore beci kúci ókkol lagil, ar baf ma ókkole beci kúci ókkol goijjé, ar dua háir goijjé. Malaysiar government ola to public ola. Ar fuain inore naki card dibo, naki zelottú rahái goribo, naki zelottú bair goribo, yían fana zar. Zamaittú card asé, biçittú card nái. Zemon zamaire dóri no za, fuain suain, bou fuain beggún dóri loi giyóre aijja ódode tarattún 5 bosór, 6 bosór feeling gora fore. Tarar hono future or mazé hono education part diba fana zar. Zemon itarar fonna hoçé, tarar ekkán future hoçé, tarar ekkán bou zamair zana zindigi haçar, zindigi na hoçé haçar. Ei hísab gorí añára ekkán request gorí de Malaysiar sorkar ar public ore, añárar bái ain ar bóin ain dinore joldi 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 rehái goribo buli. Añár bái uá aijja prai 3 bosór foijjonto óiye. 3 bosór foijjonto óiye de Bormat ziyón háitte, toi Bormar ocántir zoriya Malaysiat dai de halotor mazé, Malaysiar mazé zaiyóre yó 1 bosór foijjonto mani solafira goijjé, duk hosto gorí, duk hosto gorí solafira goríbar ammotto 1.5 bosór foijjonto iya ziyónor mazé, ei Kuala Lumpur bukót zile ziyán hoó yíanor mazé. Te añár bái uá aijjó foijjonto zuhazuk gorí no fari, e halotot hostot asé. Toi añár mesara fusara loi beci hosto beci asé. Toi añáráre e Romzan macor mazé onora añárar bái boin gure ma bafore rehái gorí dibo añára acá. Añí así de añár bái bóut uggúa, 6 bosór óiye, añár fua uggúa, bosór 1.5 bosór óiye, añár bái mori giyé goi, duniyaittú giyé goi, bái sere dan. E hotá bol Malaysia sorkare. Añí hotá hoité así de, Allar waste, añár fua, añár bái bóut, ekka hotá tará hoi faribó, eri dile yián no buli hotá así de. Allar sáte ne. Añár fua uggúa aijja 4 bosór ehón Malaysiar zagar uore giyé, mottor dara fori giyé goi. Fua uggúa de asé, aijja de asé, ma foijjonto hañdi hañdi mori zargoi. Te ehón añí baf foijjonto hañdi hañdi mori zargoi. Te añár fua uggúa de asé Malaysiar razare, Malaysiar sorkarore, mani public ore request gorí de, añár fua óite añár musolman maiyafuain morotfuain eri diya zouk. We miss our brothers and sisters. Please give them a future. In this blessed month of Ramadan, please provide humanitarian support to Rohingya. Please listen and understand our feeling. By your supportive heart, we hope your kind heart will heal the loss of hope. Dear brother and sister of Malaysia, we seek your kind support and mercy to unite our brother and sister to us. Please mercy. Arkan Times hóbor soóiya, no soóiya, like, comment, share goróiya, hóbor lai entezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onorá beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.